Yaşayannarın taa çoyu nışannadılar, ani taazä zarzavat hem meyva pek siirek satın alabilerlär. Одну морковку режу. Bir morkvacıı iki-üç paya keserim. Nesoysa lääzım yaşamaa. Paalar pek üüsek. Yok bir dä komissiya, angısı kontrol etsin paaları. 20 ley laananın paası, bu ne? Nesoy yaşasın insan? 20 лей килограмм капусты. Что это такое? Как нам жить дальше? İkişärcik herbirindän alêrım, taa çok diil. Noi înțelegem că e scump tot, dar și Annêêrız, ani hepsi paalı, ama malı büüdän çiftçi dä çok işleer. Biz yok nicä bununnan kayıl olmayalım, çünkü bu izmetinin aarlıını bileriz. Avem ce să-i reproșăm la producători care produc. Singur înțelegem. Покупаем, но не так часто. Satın alêrız, ama diil sık. Bu pensiyaylan etmeer. Не хватает, покупаем. Нищий народ, а цены космические. Halk fukaarä, paalarsa pek büüyerlär. Var mı nicä bu pensiyaya yaşamaa? Geldim almaa patlıcan, 35 ley kilosı. Nesoy alayım? Как можно купить? Не очень позволяем, потому что очень... Pek alamêêrız, çünkü herbir iş paalı. Alêrız ne ucuzça, ama kalitesi başka. Но качество не то. Пусть делают немножко дешевле. Taa ucuz yapsınnar, çünkü yaşayannarın pensiyaları pek küçük. Bilmeersin, ilaç mı, imelik mi almaa. Или кушать. Pek paalı. Alêrım, çünkü imää lääzım. Ekonomist Galina Şalar nışannadı, ani statistikaya görä paalar yavaş kalkêrlar, ama insannarın harçları gelirlerdän taa zeedä. Мы вроде бы как в деньгах получаем больше, а купить на них можем. Biz sansın aylık paramızı taa çok kablederiz, ama satın almaa bişey bu paraya taa az yakışêr. Alarak esaba o olaylar, angıları Moldovada var, hepsi çekiler ondan, nesoy durum energetika panayırında olacek. Ну, прежде всего, конечно, энергетических. Ekonomika eksperti Väçeslav İoniţa nışannêêr, ani bu yıl paalar kalkêrlar, ama taa yavaş. Onun bakışına görä, Moldova 5 proţentlik inflãţiya uuruna girer. Сейчас цены не растут, но овощи выросли намного больше. Şindi paalar büümeerlär, ama zarzavatlar en çok paalandılar. Eer alarsaydık esaba, ani orta ay parası hep okadar az zeedelener, olêr ölä, ani insan hep o paraya taa az mal satın alabiler. 4 yıl geeri malların paası taa küçüktü. Чем покупала 4 года назад, и овощи ещё меньше. Statistika sayılarına görä, bitki yılda en çok paalandı imäk malları, 37 proţentä. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.